And clap your hands. And clap, clap, clap. And clap, clap, clap. Yes. And clap your hands. And clap your hands. Clap your hands. And clap, clap, clap. Clap, clap, clap. Yes. Oh, galit? Galit ikaw? Ha? Ano, gusto pa? Ha, gusto pa? Kininam. Ano, gusto pa? Ha? Ang clap pa? Ang clap pa? Ha? Ay, Diyos! Ang clap your hands. Ang gusto pa? Ha? Gusto pa? Gusto pa? Clap your hands pa? Ha? Clap your hands. Clap, clap, clap. Ayaw na? Pagod na? Ha? Pagod na ikaw? Pagod na Yashin? Pagod na si Yashin? Ha? Pagod na? Oh, Diyos! Si Lola pagod eh. Tapos si Lola eh. Yashin? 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 Si Lola pagod. Hindi siya, ha? Hindi siya sila pagod. Si Lola pagod. Ha? Ahika na si Lola, baby. Ahika na si Lola. Huwag alikot. Ay, sus! Ay, sus! Sige nga, ikaw nga mag-isa. Clap ikaw. Clap mo yung hands mo dali. Ha? Ano? Yashin? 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 Ano? Apagod ikaw? Ha? Apagod? Ay, Diyos! Ano? Apagod, Lola? Si Lola apagod, baby. Oo, ay ganit si Lola eh. Ikaw hindi ka apagod eh. Tingnan mo. Strong. Ay, sus, ay, sus. Ay, sus. Yabang ah. Strong yan sila. Strong? Strong, bebe? Ha? Clap your hands na, baby. Nako, Yashin, Lola na. Napo na si Lola, bebe. Clap your hands na, Yasel. Ay, shoot! Ay, sus! Pili na, clap your hands na. Clap mo na yung hands mo, dali. My name Dali. is Dali. Sus, strong Yashin, strong ikaw, bebe. Yasel Balausa Kasha. Ano ba yan? Yok. Ano ba yan? Yok. Ano yan? Ano yan? Ay, sus, ay, sus. Where's the fish, Yasel? Ano yan, baby? Hi. Ay, sus. Strong Yashin? Strong Yashin? Ha? Dapat ganyan ikaw lagi, bebe, ha? Strong lagi yan, ganyan. Strong. Strong Yashin. Thank you, Lord. Thank you po, Papa Jesus. Strong Yashin. Opo, apray ko. Oo nga. Apray ganyan si Yashin, Thank you po, Papa Jesus. Strong lagi, Yashin. Susamot? Susamot? Opo. Hey, sus. Ingay. Ano? Ano nga yun? Ano sasabi ni Yashin? Ay, sus, inaaway mo si Lola, bebe? Ha? Inaaway mo si Lola? Ay, sus. Love si Lola, di ba? Love si Lola, bebe. Love mo si Lola, love. Ha? Love yan si Lola, di ba? Na, bebe, no? Sagot! Sagot! Love. Uy, sus, talaga. Opo. Ay, sus. Opo.
Galit? Galit ikaw? Ha? Hmm? Galit na ikaw? Hindi. Hindi. Hindi galit. Hindi galit si Ashel? Good boy yan, di ba, nakno? Uy, shush. Good boy yan, di ba? Oo, baby ikaw, ha? Baby Ashel, ha? Oo. Apo. Strong talaga yan, ha? Madaldal ka na nga. Madaldal na nga. Upo. Ano? Napagod ka na. Shush. Napagod na si Lola, eh. Si Lola, ka na, eh. Si Ashel, strong pa, eh. Upo. Ay, ano yan? Galit na ikaw? Ha? Galit na si Ashel? Hindi. Hindi po, Lola. Alam mo, Lola, bebe? Ay, alam mo, Lola. Sinisigawan mo si Lola, love? Love mo si Lola, na? Ha? Love si Lola? Love si Lola, na? Upo, ang bait. Ay, ang bait. Ay, sus, ang bait naman. Ay, sus. Ay, sus. Ang bait naman yan pala, ya, sila amin. Ay, ano yan?